Cinta, coba dengar aku. Cinta, ku ingin bicara. Bicara tentang rasa ini. Pernahkah kau lihat hatiku? I love, kakarating lang namin dito sa Brunei. Bibisita kami sa tourist spot dito sa Brunei and sisendan na lang kita ng video para kunwari kasama kita. Walau kau tak tahu isi hatiku, kau kan tahu di akhir nanti. Hargailah cinta. Hi love! Ano, kumusta? Ingat ka dyan sa Brunei ha? Update ka lang sa akin. Tapos mamaya ako na lang panoorin yung mga videos ko. Hilang. Cinta, coba dengar aku. Cinta, dengar lagu ini. Lagu ini tercipta hanya untuk kamu. Aku akui, ku ingin kamu. Walau kau tak tahu isi hatiku, kau kan tahu di akhir nanti. Hello love, kakauwi ko lang, galing kami dun sa tour. Madami ako sinend na video, sana mapanood mo. Good night, ingat ka palagi. Bye bye. Lang pala yun. Kaya para maging video.